Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai February tarik 27 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Trivandrum, February tarik 26. Press Information Bureau Imphal rui langna, neihda khat Kerala Press Tour takeimei February tarik 26 nunc rui nkhamhmei tingmik khou Vizhinjam International Seaport zauc tatlou kan de. Media delegation nunc tei February tarik 22 nungc tei Imphal khou rui tat kahouh kan tuang e, kumna February tarik 27 khou Imphal guang tang dat puni. Asai Vizhinjam International Seaport khou Manipur tuang chamlamei nunc rui guangmei khou Pradeep Jayaraman, CEO, Adani Vizhinjam Port, khatni Mahesh Guptan, Head of Communication le baihmei officials nunc rui riulou kan e. Kumna kaniw rui port lam khou kage naimei information guay salou kan e. Mi tuang international seaport hei India khou advance swliangmei sw bam e, kumna expansion sw nimei plan hei daina nai bammei tei salou kan e. Vizhinjam Port hei geographical location gaymei zaeng rui world class transshipment bam sw khang karam bam tuang the twna Pradeep Jayaraman, CEO, Adani Vizhinjam Port tei salou kan e. Jiribam, February tarik 26. Jiribam District bang khou bammei Kukimei Scheduled Tribes nam kang 13 rui Pherzawl District khou bam kan ni the twna lungding laa kanmei tuang declaration sw kan the. Mi nam kang tuang chief nunc rui sa kanmei kiu thu Pherzawl District tuang administrative jurisdiction lungc khou full swna gut bam kan ni the. Kaniw tuang nam hei thaureina khou rui Pherzawl District tuang part re kumna Jiribam District Administration bang khou bam zi e twna sa kan the. Manipur government rui kage naimei action hei katumhmei lungc khou sinthaulou tho twna kaniw rui sa kan e. Tamenglong, February tarik 26. 143 BN CRPF tuang MNN sector rui civic action program bang khou Farmland Tamenglong Ward number 7 khou water harvesting system kasiamhlouna kailuangmei khang nsinlou kan the. Water harvesting system inaugurate swmei mung khou tei Ravinder Sharma, Commandant 143 Battalion rui chief guest swlou kan e, kumna Lanmio Luikham, MPS, SP Tamenglong, CS Kushwaha, Deputy Commandant 143 Battalion, Langhu Simon Anal, SHO Tamenglong, Inspector Surinder Kumar, OCE 143 CRPF, Inspector Nitish Kumar, 143 BN CRPF, Chairman Farmland Lungkiupou, Farmland Youth Leader baihmei officials nunc rui special guest swna kazauhlou kan e. Ravinder Sharma, Commandant 143 BN khatni SP Tamenglong rui mi tuang project lam khou salou kan e. Kumna security forces le nammei nunc kakhou lwmmei naimei tuang nthukmei lam tei salou kan e. Mbuna 143 BN Commandant rui local citizens nunc ta CAB initiatives bang khou rui kage naimei nkha bam puni twna sa kan e. Mi lungc khou Farmland khatni Ana khou lungc bammei guay rui CRPF tuang taanv ta thuanckumei ndauh kan e. Imphal, February tarik 25. Ntaimei phuam Meitei Irol Yek Loina Shillol Apunba Lup rui state khou passenger service khatni private gari nunc tuang number plate hei Meitei Miyek script rui March bu lungc khou hi nina the twna sa kanmei khou jati baihmei khatni phuam baihmei rui mi lat bam ta nuh ni makmei khatni condemn sw kanmei tang mi lat bam tei nthak dat the twna sai hei sa e. Milal tuang lat bam tei All Naga Students Association Manipur khatni Manipur Tribal Youth Council rui tanna nuh ni makmei ndauh kan e. Noney, February tarik 26. Union Minister of State for Steel and Heavy Industries, Shri Bhupathiraju Srinivasa Varma rui February tarik 27 nungc Longmai, Noney District guang puni e. Union Minister guangmei ta district level officers nunc khatni Vidyamari Sridhar, Deputy Commissioner Noney rui nduakna development taanv taanc bammei guay hei review sw puni e. Union Minister Bhupathiraju Srinivasa Varma rui Awangkhul Railway Station, World Tallest Railway Bridge, Government School, Anganwadi Centre, Noney Primary Health Centre ta tanglou e. Mbuna Union Minister rui NHIDCL officials nunc ta ariuna National Highway 37 Imphal to Jiribam Road taanc bammei lam khou pary ra puni twna sa kan e. Mi da khou MoS Bhupathiraju Varma Noney guang nimei khang chamdanvmei swna DC Noney rui zayna DLOs meeting tat kei kan the. Delhi, February tarik 26. Prime Minister Narendra Modi hei kandihmei leaders khatni politicians pang khou Instagram followers mansei million 100 tang rey liangmei sw kan the. Modi rui Instagram khou kum 2014 khou gut kan e, kumna nzang zang a media platform khou hei followers hei kasing gei mbu ku kan e. PM Modi tuang Instagram followers kasing gei bammei hei alau kin nunc ta Modi rui kahilou ngam tina re khatni citizens ta direct swna alam ngam tina e twna sa kan e. Politicians Instagram followers kasing gaymei hei US President Trump hei kanei khou bam e, katuang followers rui million 43.2 nai e. Kumlana Congress leader Rahul Gandhi tuang Instagram followers rui million 12.6 nai e twna media khou sa e. Tamenglong tingnai luan, Nanubu tarik 27 kum 2026, lauthuan kalan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nanubu tarik 28 kum 2026, lauthuan kalan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.